Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Hah? Mon tapè, Bos? Pasang, ya. Oh, ora mungkin sampai laku. Kan si baru ini. Tuh. Saya kau tahu. Jadi kau tahu. Ya, Lela. Ya, Lela, bâdâ pemancing. Apa bâdâ sapè anyar, ya? Oh. Setengah kol 5 apa? Ini bâdâ jâgâ bhâi, lah. Ma' rongghâ. Aduh, duh, duh, duh. Oh, nambu joring. Iman Susi, ya.